¿Has escuchado a tu gato toser una o más veces y eso te preocupa mucho? Si estás viendo este video es porque te preocupa la tos de tu gato o conoces a alguien que tiene un gato que tose. No te preocupes. En Susie Cats te ayudaremos a despejar tus dudas. Los gatos tosen generalmente para expulsar algún elemento que tienen dentro. Por ejemplo, la famosa bola de pelos. Pero si tu gato tose con mayor frecuencia, ojo, es posible que tengas que llevarlo al veterinario. Conocer la tos de tu gato marca la diferencia entre preocuparte y correr con urgencia al veterinario o tratarlo tú mismo, porque no es nada delicado. ¿Cómo se llama tu menino que tose en tu casa? ¿Por qué tose? Los míos tosen generalmente porque hay polvo en el ambiente, sobre todo cuando hace mucho calor. Si tu gato solo ha tosido una vez y no lo has vuelto a oír, no hay por qué preocuparse. Si la tos se repite, sí hay que estar alerta y prestar atención. Primero veremos las causas para entender mejor cómo aplicar los tips que te contaré luego. Causas de tos ocasional en tu gato. La tos ocasional sin otros síntomas o cambios en el comportamiento de tu peludo puede ser inofensiva y puede ser ocasionada por polvo, humo u otros factores irritantes, como elementos que usas para asear tu casa. La bola de pelos, ha inhalado algo, una partícula de su comida o porque tiene algún objeto en la nariz. Si en algún momento la tos ocasional aumenta en frecuencia u otros cambios en el comportamiento, lo mejor es consultar a tu veterinario para descartar cualquier posible causa. Dado que muchas de las condiciones que causan la tos en los gatos se puede controlar o tratar, lo mejor es actuar cuanto antes si tienes alguna inquietud. ¿Cuándo preocuparte y debes acudir al especialista por la tos de tu gato? Te invitamos para que te suscribas, actives la campana de notificaciones y no te pierdas los consejos útiles y prácticos para que la armonía entre tú y tu peludito fluya. Si toses sin razón aparente y su tos es persistente. Si lo ves desganado, estornuda, jadea o si le cuesta trabajo respirar y no quiere comer. Si la tos de tu gato se hace crónica. Si hay pérdida de peso. Hay tos y silbidos que no se resuelven rápidamente. Respiración con la boca abierta. Mal color en las encías azules, moradas. Respiración difícil. Colapso. Secreción de la nariz y los ojos. Tose con sangre. Hay fiebre si tiene algún objeto que no ha podido expulsar. Como vimos, no te preocupes si tu gato tose de vez en cuando. Hoy te daré mis mejores tips para ayudar a tu menino. Mantén sano y limpio el ambiente por donde circula tu gato. Cepilla con regularidad a tu gato. Si tu gato tose, quédate con él para controlar que no hay ningún signo de asfixia hasta que la tos haya disminuido. Muchas veces la razón de la tos de tu gato no es motivo de preocupación, pero es mejor mantenernos muy informados, conocer muy bien a nuestro menino y consultar al veterinario sobre cualquier problema. Cuéntanos, ¿qué otros tips agregarías para que todos los papis y mamis de peludos tengan armonía con sus gatos?